Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Eusebius ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Eusebius nø Wasili myuq ò svrado tiq pè í yà ngì. AD 283 nøng Italy móngdv̀n Sardinia myuq taq gv̀l yà ngà. Angpè nø shvngø̀mré vdòng taq kv́mnøt shvrē tiq gǿ wáshì nø lvpat zíshì yà ngì mèpvng angmèí ang svng Roma myuq kaq gv̀l yà ngà. Saint Eusebius nø shvrúngshú lvpat taqkèní Italy móngdv̀n Wasili myuq taq rúng yà ngì nø AD 340 nøng taq svrado vyā kv́mshì lún yà ngà. Saint Eusebius nø gvray bv̀nlì taq nøtløpshì nø dvzaq dvkv́ngshìlv́m tvrà rì svng shvrúngshúrì kaq shvngøt dvtú dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø í yà ngì. Saint Eusebius taqkèní AD 354 nøng taq wa yà ngà we shvngø̀mré supùng mè taq Arianism wa we lòngzà pè Yesu nvng kàngpè gvray nø dvgùng shvringlv́m tvrà pv́nmv́n we dangrì taq màbóng wa we cv̀n døngdvrá rì svng vgv́m dvzaqshì yà ngì we rvt ang svng Constantius Emperor gv̀mzø̀ koqkv́m pè taqkèní ang svng Egypt móng kaq lung yà ngà we svng gø vhǿm yà ngà. Wedø móngdàn vtv́ng lap svng lù ngò we tvrà yv̀nggùngø Saint Eusebius ang svng kiq rìò we í gvray kaq kv́mnøt tvrà svng gollv́m dvká mò we ínìgø welòng taq nøt dvzaq dvkv́ngshì nø gv́m lún yà ngà. AD 361 nøng taq nø Constantius gv̀mzø̀ koqkv́m pè shìá mì nø ang nø wemóng svng vrá vtv́ng yà ngì. Wemèpvng Masili myuq taqø dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò nø kv́mnøt tvrà taq tvrà vmàn we vsvng rì kaq gálòng tvrà svng dvtana lún yà ngà. Saint Eusebius nø AD 371 nøng taq lvpat be yà ngì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.